Kukho laa ngoma isanichukumisayo namhlanje ithi thula wazi ndinguThixo, thula thula wazi ndinguThixo, thula wazi ndinguThixo. Oh bethunana, ngale ntsasa Thixo wokhokho bethu sibulela uvuswa mzali, sibulela uvuswa mzali wena ohloniphekile. Ide yafika nakuthi imini ibixelwa, ifikile imini ekuthiwa inheriting generational blessings to you. Ifikile imini ethi distribution of generational wealth to you. Iqhaqhekile 1111 portal ivusa floodgates of all the wealth you can think of. Health, family unit, financial abundance, love, bethunana, safety. The distribution of wealth to the hands of the wealthy bufikile ubutyebi ezandleni ezingcwele. I think you do remember this prophecy. We are living in that time. Ndanasekhaya bufikile ubutyebi kubantu abaphila ngala moto ithi umntu ngumntu ngabantu. Bufikile ubutyebi kubantu abanomonde. Bufikile ubutyebi kubantu abakwazi ukuphila nabanye abantu. Bufikile ubutyebi kubantu abanemfesana. Bufikile ubutyebi kubantu abakwaziyo ukusula inyembezi zabakhalayo zabahlolobokazi zenkedama. Hey Thixo wokhokho bethu, what a time to be alive. Mntana sekhaya mandizibulisele kuwe ngale mini yenzolo, ndithi ayikho kakhulu into bendizoyenza ngale mini yenzolo namhlanje ngaphandle koba ndikuculele le ngoma ndiyicule iminyaka ndiyaziyo nawe uculile iminyaka, ngoba bekumane kufika la ndithi thula awazi, thula wazi uba ndinguThixo. Thixo wokhokho bethu, siyabona uba ubusithulisela ntoni na. Ivulekile bantwana basekhaya 1111 portal of wealth, of health, of unity, family unity. Inheritance is getting back into their hands ezabiwayo konke okwathathwa mfeme bethunani. I wish you can see we are in divine timing of ambulance. Yonke into ibuyela ngohlobo sikwi-new beginning. Ngale mini namhlanje mntasekhaya xa ndizawuqala ndithi before ndithi it is done kugqityiwe 0909 on the time, and ndifuna ukukhumbuza ukuqala namhlanje ukhusele uncedise abantu abazabe besisa abantwana abangabafana esuthwini othina xa sizawuthi siyokhwelisa abantwana intaba beyohlala kwesasichenge siphaya sibabophe abantwana basekhaya. The fasting is 7 days. Anditsho abantwana basekhaya kwaye ndifuna uphinda ndithethe nangale purple color that we're talking about, yento yokubana silwela iGBV eSouth Africa. Bethunana akukho need yokubana ude ucengwe uba ungene into enjena, kwaye kungekho need yokubana wena usixelele into ba awuzuyingena. If you are not affected, if you feel nothing, or you feel that your energy is being swapped in the wrong way by doing that, shut up and allow us who feel it and we see the reasons beyond it. Siqhubeke, akho need yoba back and forth abantu bafune ifame ngexesha elibi kangaka bethunana. Esizama ukuthi siphakamise umoya kwaye
i-energies zabantu that have been affected by i-GBV nabo basibone bekwelalizwe lomoya ukuthi we are changing things. Yes, akukabikho perfect, but siyakhona. So put your people between profile picture with arrogance, with boldness, without explaining yourself. This is no time to be unapologetic, South Africa. Ungumuntu ongumama, you know that you have abantwana bangamantombazana out there, even your neighbor's child. Stand up for into engekho right. Uthi stand up, ungabe uxoxa, ungabe usithini na. Bethunani, it is done. Kugqikiwe. 0909 on the timer. Manqhubeke ndiphinde ndithi distribution of wealth into the hands of the wealthy. Izandla ezingcwele. Ukhumbule la list ndanthe ibhale mntasekhaya. Utike ungabhayizi ngoba ndithe kuwe hlala nelist ukwenzela ithi xa ifika la mali ungabe uphithizela ube usithini kuthi kufika la yakho yothando lwakho lokwenyani olubuya ebungcweleni ungabhayizeli afike uready ucontent. Love and light family, peace out mntanam. It is done. Have a lovely Sunday fam. Peace out.